khazani mari kijing song lam so gonor na anio chikon sa channel lo kha khayo norok kaham tong banya hanya norok video ni thumbnail nugui saina mangna ang tini tamno tei kok sanana tiprasa bai tiprasa tangai asuk joli laimung bukung bara tang asuk nasle laimung pansung na je khazani mari kijing song om hairok laimani sadasa cha chaya na kahamda hamya nor hanyo se chini tiprasa rok boini tolaw klaijak se ma hai haini bisingo se aron bisingo se tai om hairok layo usakango kaisa incident sung khoroksa media takhok bujangmani nukha horjlai tv hinne horjlai tv ni channel ni owner na bo ayang sinna digi o kaisa buja kahni khnao belakhe dal kothumi buja kahni khnao amo hairok tangai nglaina nang haita ga a bujangman tuine tini aroni bri bodol rok Biswajit Dr Biswajit development support khainai bin bagai basakha ani dinoro Ingkang mo bodo khai di jakha mana khai di jakha ta khai pai di hinai ingkang kai ote mode ka khaijak jeng takte bo osubida hinglai tong hinani ingkai wate ni somo ingkai jeng busuk osubida rang o ke bo sai mi ya abono ingkai mia wo bini ingko logi je bini gari chawong nai bin logi tong nai bo mia wo khwai jong moni wo bujagai tak ingko hospital lo kalai jak ingkai amti rok khaima to chaya jeng tiprasa ki jeng tiprasa ingkai na chin mono to joto no tabuk nai thampai bayo khaina hinai gake bo khaina kere ingkai bo tabuk chin parani kaisa rugi talangna haye nuk thangai bo khaina hinai chin parang borong no sung pa khai nong mo lama no thik khaina ni hinai sung parang borong ni kok bai no bo ora thik khaina hinga kai tabuk ode mode khaya kanai bo pada di jagai ta khailia kai abono no tangai amti khaiba tini ham karai chi bonai bilek chi bo abo ham ya khaya blia kam no ka ham se khayo kai nadi wancha rong ni kai nok ni nokor kai je phis horo tin tiprasa rong ni ati to tong kaisa pano gerei jeng phis karile I choling chi maya engkai I choling karile lama hani lama se jeng thik motor thik maya himya wati phake osibidar cherai ro school thana ni abo osibidar ingko ban bo kaisa tongo sorkani kai mo yang tei tuitor phukai cherai ro school thana osibida buma bufa toni phaina ni school chuti hingka kai talang haina ni ingko nani kai obon khatia phanu gia robat dut thumkai bo yang tei tunan osibida ria chonmai ro man bo osibida kai bazar phaina bo osibida jin tak kaisa agotola thana himbo dini kaisa SDM bo kam nang kai kagos potro ni thik khaina bagi thana bano jeng yang pechi jini lama mo se parani lama jini mo muyang tei mangsi chungjoto no gangkai busuk osibida ungtong ka obono je bini osani je logi tongnai no bunai rok borok o lama te himna nangya jengsi himna nango engkai jini osibida no borok saida manya borok khai bui kam nosto bodo khai rekha achak ji mano kintu o osibida jeng je osibida ungtong mano himma yang tong mano obo borok nugya borok yang te himna nang ba nangya jengsi himna nango jeng nango o lama no jeng nango jeng khanan bisingo nango sabo bodo khai sabo obo kam no bodo khai khanan bising khai ri phaide o kam je bodo khaina bo khanan bising khai ri phaido khai mari phainai hari phaya mo ni mo so ngai bai no sa no lama ka ham ora mo khai ta khai mo khai ri me sa su no bo khanan bising no ma de phainai choli kha te ulo a gotona rokta thonta choli ta gai jin sar bo jin bagai hamya khaya bele tangi bono bunani ba tangi toknani tangi buthanani hini nung bono amti ka akromon khaiba amti rokta khaiton takho rokta ko songjo to no koi jawo bochin bagai kahamchi lama khai tongo takti noro emle sar pok ri kalang bo khai mo samung no tangya tangman tongai da tangya na tam jeng saimi ya ta ko to khaje bo jin kok ri man logi che khai phono ka engai obo jeng bono tam ke jeng bono hamya hina ba jeng bono kaham na ni ma hinai bile jaga nu ma bo kaham nu ta bono bono hamya bo do bo ta khai ri wa một tay ya một tay bác sao rồi bộ tiền nó có khả năng khai thì phải trả bỏ ta sao cho một taxi
ผมมาได้หนูนั่งไปอยู่